Bankada KHUNTO preokupa ho alargamentu estrada Kuluhun, ne'ebé to'o agora prosesu seidauk hotu. Kestaun ne'e levanta husi deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, iha ninia intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e. Deputada Olinda dehan, estrada iha Kuluhun, daudaun ne'e governu tau ona sinál hodi halo alargamentu, maibé to'o ohin loron prosesu seidauk hotu, no situasaun ida-ne'e difikulta tebes movimentu transporte iha fatin refere tanba hamosu engarrafamentu. Tanba ne'e, nia rekomenda ba ministériu relevante atu fó projetu refere ba emprezáriu ne'ebé iha kapasidade de orsamentu, nune'e bele aselera projetu refere. Ne'ebé maka fó ona tanda para atu hadi'a, atu halo alargamentu ne'ebá, maibé to'o agora seidauk, tanba sá? Ita atu mai ha'u hela dook ne'ebá atu mai servisu mós, ha'u tenke, maibé ne'e mai 8 horas. Maibé agora ha'u komesa sai husi ne'ebá 7 horas. Tanba macet. Ne'ebé husu ba señór SEITOU, se bele karik, labele fó de'it ba emprezáriu ida de'it be mak halo estrada ne'ebá. Fó ba ema sira ne'ebé mak iha kapasidade, iha osan para atu bele halo lalais estrada ne'ebá, ita bele povu ninia liafuan mós bele labele tora mai iha governu. Tanba sé mak manán kompañia, nia mak manán, maibé nia mós tenke distribui tutan fali ba kolega balu ne'ebé mak iha osan para hodi ajuda malu hadi'a lalais estrada. Tanba ne'e Dili laran, nia la'ós iha fó. Segundu, ha'u. No tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, katak servisu iha projetu daudaun ne'e kontinua la'o. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.